go! Kaliwa, kaliwa! Next na agad! Sige, pare, nasa kanan sila, Nald. Tutulong muna ako sa diba para hindi makaingit dyan. Wala, Nald. Kita mo na ito! Back lang ng konti. Hindi! Tayo na! Lumalayo sila, lumalayo. Sige. Ito pare, Jerry. Naiiwan ata! Keltas ka agad! Yung Keltas, yung nasa likod o. Ayan na, nasa likod, 47! Sige, madidibab lang ako. Keltas na! Keltas! Pare, alalay doon, Keltas! Hoy, Nick! Nagbabagus pa lang, oh! Ang layo ni Keltas, oh! Yung fall out ulit, fall out ulit! Pag malayo! Fall out ulit! Fall out! Ayun o! Fall out! Back! Yung naka-siege kit! Asa pa sila mapapagawa? Jerry yun! Rep ulit! Pa sa akin, Sam, natin! FF na isa pare. Rep ulit! Parang sinidibak na rin ako ha! Pare Keltas. Sige lang, tutulong muna ako. Paano yung photo mo wala? Wag muna ba? Jerry yun. Elben ako! Putang ng Elben to! Elben! Rep! Jerry yun! Puro lock! Next lock! Sino? Jerry yun! Tara. Jerry yun! Ito ako! Ito tabi ko! Fall out, ayun na naman, oh! Yan! Sino? Pare, fall out! Fall out! Refresh! Timing nyo, pare! Nakaimip sa akin! Maxi. Elben. Sino? Refresh! Kanino! Fall out. Ito! Fall out, sino ba? Fall out! Pare FF 5 ka tao. Ito! Fall out to! Wag kayong sama-sama. Ang layo pare! Nakaimip sa akin! Hoy! Elben! Wala tatakwa, pare! Elben! Refresh! Oh! Oy, naka-siege mo! Jerry yun! All out boy pare. Oy, Jerry yun! Pare, supporta naman dito. Dito, pare! Tangina! Sino? Teka! Sama. Lahat tayo, Jerry yun! Wala ka nang pipili! Oh, Jerry yun! Isang target! Refresh! 1, 2, 3, go! Rep! Kapitan nyo na lahat. Rep! Yun! Ayan si Jerry yun! Refresh! FF lahat pare. Pare, fresh! FF nyo na Ayan lahat. kita, pare! Ayan, mamamatay na! Maxi! Nakalit ako! Tangina mo, natatakot ka, taki ka, gago! Pare-press, gago! Maxi Hila. Pare-press na ako! Ay, dami dito! Back! Fall out! Rep! Refresh! Nakatuka nga kami dito pare! Rage! Oo! Ito na! Fall out! Ang layo ba, Kuya Mike? Back! Ito, Jerry yun! Alam din ang inuuna natin si Fall out. Gumawa tayo ngayon ng isa sa kanila. Jerry yun! Ito, yung back spec! Yung Keltas! Keltas na lang, pare! Keltas! Sige, mag-effect lang kayo! Lahat kayo. Umanap para matayagan. Pili kung sino yung FF! Keltas, piti kayo, Jerry Mate! yun! Ayan o! Ay, mga kapatid yun! Pare, bibigay. Oy, si Maxi! Si Maxi! Help kay Maxi! Oy, dalawa dito, nakano, sila Mego na to, no? Tara, Pare, nakaineta ko! Rep! Nag-rep ako! Nagalo doon, no? Rep! Hindi ka makagalaw! Yung sino machine! FF nyo na yung ano? Yung spec na lang, Yung spec na lang kaya! Senomac! Yung Senomac! Senomac na! Senomac! Ito na! Mamamatay na! Teka, Senomac! Senomac pa lang po! Stop! Patay! Yung Kenshin! DJ, pumatay ka. Machine buhay ulit!
nakasiskit, may nakasiskit. Yung ball out, yung ball out! Ball out! Patay ka to, pare! Ball out! Suporta! Hila ko ha, tulong sa'yo ha! Rep! Pakakaya mo ba siya? Ball out! Ball out! Ball out! Patay ka! Bibigay. Sino? Sino makulit? Sino makulit? Sige lang. Sino mako? Back, regroup, back. Masyadong mabili. Pare, lamang tayo. Kalma lang. Rep ulit. Sino mak na? Ayan na, sino mak na? Rep. Sino mak? Ayan na, oh. Kaya no, Evan sa akin. Alalay kay Mapsi. Kaya no, saan mo? Micro. Pare, bibigyan na to. Sino mak? Ito. Ayaw, ball out. Ball out. Ball out. Yung keltas. Warrior muna. Tara, Yung keltas. Elben, nakatuhan doon kapal na mukha. Sa harapan mo pa. Tara, Elben! Elben. Sabihin kay Mapsi. Nice! Patay, Elben! Patay! Sa akin ka! Rep! Papaluin na lang. Ball out. Ball out. Pakita nyo! Bibigay yan. Kenshin. Para yung keltas, sumisimple. Yung keltas. Tara, sama sa akin, tas. Ay, Mabsi, si Mabsi. Ang layo, pare! Rep. Huwag na husan. Rep. Laki na pare dito, lalay. Elben. Ay na, nandun ang layo ko. FF net. Sama, pare! Elben! May naiwan. Pare dito sa likod ko. Bilis mo, hindi ako pinapagalaw. Puta, hindi ako. Yan, naka-aero ko. Hindi na ako pinapagalaw ah. Eto na, Hinil. Deadless, FF! Deadless! Kailangan, hindi. Go! Oy, hindi na ako pinapagalaw ah. Hindi. Nakabon! Ito na. Kenshin! Ready? Rep. Oy, Sino mak? Si Keltas ito. Saan yung support na, pare? Sige, boy. FF sino? Regalo doon, oh. Regalo doon. Papaluin na lang. Hindi ako pinapagalaw. Pare, layo nyo. Ito. Sino mak? Kenshin. Huwag makulit yung Kenshin. Regalo doon, nakabaw no. Tangina mo,
palit sa akin. Yun! Ayaw na. Hoy, palit na! Count down, count down, count down! Yun! Yaman mo! Hands up na! Panalo. GG!